и чип сикли до елементо баш и сакоа култура тајкедин. Романо идентитето, тало котор тари, романи чип, романи култура тај традиција, а детоја романе традиционални кане шеа, романе биджукија. И романи чип преперела кој еритаро, неве, индија кере чибја. И романи чип улавел авере Европа кере чибендар, коласо денге пиролей беолендар. Со грекикани, хорани, ерменикани, персикани, румунско, тавера словеникани чиба. Акава керел и романи чип е путни, нас алде соске и романи чип си е путни индија кери чип, со керел песлафи авралтари Индија, нума соске војси индоевропакери чип која со зипхандли авер европакери чибенда. И романи чип си чип е роменгири, лакерди си трујал са 108 кај си керди, кај на калутни катарие генерација, таро авер, шау бершендар трујал лакерди чип. Pa obuteder zumavi pa te mudar kereo e romane sele kunah utnovah pote solelat han tai o holocausto e romengoro kovahti eduito lumiakere maripaste. Ano anguno romano congreso sosas ano mileniașul eftava de suiecto i romani chip sas prinjardi sare romengiri chip an Europa. По 2015 верш, УНЕСКО кериао 5 новембро те вол лумиако диве баши романи чип. Коля со бичалгјава керебна си романи чип си котортаро културикано кустикипе тај културикано барвалипе килумија. Секова верш ано 5 новембро е Рома ани Европа паќа варен е машкар те мутнотиве тари романи чип. И романи чип ани Република Утарали Македонија, храмонела пес латиникане патринаја. Ани Република Утари Гурни Македонија шајте ракен побутер диалектоја коласотане. Арлиско, джамбаско, бугурџиско, тајавера диалектоја. У диалектоја на вкердетане премало фирмипа колинцар сукеге бутио рома, тајотана коте со дживдинге. Плана вјора ани романи чип писилен дујерија, муршикано, тај дубликано, дуј нумероја, екипе, тај бутедерипе. И романи чип и сило в топа деже, номинатив, генетив, датив, акузатив, вокатив, абатив, инструментал, тај локатив. Ектара мај импортантна буќа ко романо-фонолошко системо тано верверипе машкаро бијашунде ашунде тај аспиративна вокалија. Мисала са П, Т, К, Ч бијашунде, Б, Д, Г, Ч ашунде тај П, Т, К, Ч аспиративна. Ко акава диве, амен керас баро дивипе, тај даја пативибе амаре англедерутненге, со денге ола аменге. Авдиве и романи чип си ано си кави паскоро плано ке неко бар Европа кере тема. Амари чип си амаро барвалипе тај амари historia. Баше романо сел tan importantno, oi kjeriba peskeri чип, тај долески тај понадари, валянте керемпес, тај те демпес, литература ани романи чип. Амени се амен облигација те гарава мари чип. Numa iraștra isol obligația te kerel șartia pașo ancunipe romane ketinake tai romani chip. Bakalodie